teras aja. Kenapa kagak masuk ke dalam? Ayo, belum disuruh. Oh, ya udah, sekarang kita masuk aja yuk, yuk, yuk. Gak usah malu-malu, anggap aja rumah sendiri ya. Udah, sini tuh bebas, gak perlu sopan, yang penting happy. Iya, yuk, yuk, yuk. Eh, begitu. Apa maksud lo ngomong ayah diangkat sama lo? Anak jangan. Waalaikumsalam. Eh, Mila. Duduk, duduk, duduk. Kayak rumah lo gerah banget sih, panas. Kagak ada AC-nya. Ada kok, masa kagak berasa AC-nya? Nih, angin sepoi-sepoi. Udah, Mil. Garing ya? Kagak usah basa-basi ya. Langsung to the point, apa sih keperluan kita datang kemari? Hah, begini ya, Mpok Mumun ya. Kita ada penawaran khusus nih. Keluarga Aye, saudara nih ya, yang dari luar negeri mau datang besok. Terus Aye mau dibawain oleh-oleh? Ah, bukan, bukan, bukan. Jadi begini, Mpok Mumun mau kagak nih rumahnya dijadiin tempat inepan dia? Sebenarnya sih kita mampu ya buat bayarin hotel, tapi pan kita punya tetangga nih yang baik hati, ramah dan tidak sombong, rajin menabung kayak Mpok Mumun. Iya. Ini sebenarnya penawaran khusus ya. Secara dia tuh orang kaya dari luar negeri, ya pan mau nginep di rumahnya Mpok Mumun. Suatu kebanggaan dong, ya kan? Ntar kalau perlu kita suruh tanda tangan aja di tembok rumahnya Mpok Mumun. Nah, lebih perlu lagi taruh fotonya. Pajang aja. Nah, biar orang-orang pada tahu orang kaya dari luar negeri saudaranya Mpok Mila nginep di rumah Mpok Mumun. Nah, bagaimana ya penawaran kita? Terima. Mau kan lo? Mau mikir dulu. Silakan, silakan, Boleh. silakan mikir ya. Kita kasih waktu ya. Heeh. Hitungan 1 sampai 10. Selesai kagak selesai? Ada Harus jawabannya. Tua gapak manam jawaban lo. Ah, selesai. Selesai. Apa jawabannya? Jawabannya. Dibilang. Nah, gini, gini, gini. Daripada lo bingung, ini ada uang ya, buat lo, dan ini ada surat kontrak. Kontrak? Dia mau ngontrak di sini? Bukan. Perjanjian kontrak selama dia di sini. Iya. Apa aja yang harus dilakuin dan Mpok Mumun lakuin. Silakan dibaca dan ditandatangani. Coba dibaca dulu, kagak apa-apa. Terus dia mau berapa lama sih tinggal di sini? Sehari. Maksudnya nginep gitu? Sehari, 2 hari, 3 hari, seminggu, sebulan, setahun. Ya mungkin 10 tahun. Seabad? 10 abad? Sampai dia dikubur bisa di sini, boleh. Apa? Saudaranya Mpok Mila mau nginep di sini? Waduhnya, ini mah lebih bahaya lagi nya. Dari gempa bumi, gunung meletus, ame itunya, badai tsunami, betul. Muntah, maaf. Muntahkan makan hati kita saban harinya. Makan hati saban hari, enak tuh, Pok. Apalagi kalau ditambahin sambal balado. Sorry bang, Aye kagak setuju kalau abang makan hati. Epan kagak doyan makan hati. Abang sih bukan masalah makan hati atau kagak, tapi masalahnya gini, saudaranya Mpok Mila mau tidur di mana? Rumah Iya, kita kan betul. kayak rumah Liliput, Iya, ya nggak? betulnya. Tidur aja, dia tidur aja ya, Be, di kamar Aye. Aye rela kok tidur di sofa. Yang penting Aye bisa makan hati saban hari, biar badan Aye kuat dan sehat. Kalau abang pengen makan itu hati, ambil aja jatah Nining. Nining kan kagak doyan makan hati. Jangan diambil, Be. Jangan diambil. Ah, saudaranya Mpok Mila belum datang, tapi kita udah makan hati semua. Lihat lo pada ngoceh. Iya, tapi Aye kudu bilang apa dong sama Mpok Mila? Ayo kita tanda tangan kontrak. Hah? Tanda tangan kontrak? Tanda tangan kontrak. Lebay amat ekspresi Nining. Emang ngerti kontrak? Enggak. Nih, amplopnya kelihatannya sih tebel, tapi Aye belum berani buka. Pan lumayan buat tambah-tambah dapur. Objek utama kan sih, Dad. Berapa sih isinya? Kok? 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 Kako, kako. Ntar dulu nih. Lah. Hah? Lah. Mana duitnya? Lah. Cuma 10.000. Gajah sirkus ngajakin gua ribut. Assalamualaikum. Halo. Assalamualaikum. Iya, Mpok Mila Kamila binti Abdullah Said. Itu loh orang yang kaya raya, selalu makmur, sejahtera, dan tidak pernah kempes-kempes. Betul? Oh iya, Mpok Mila. Mpok Mila yang belagu, yang sombong, ya, yang sok tahu, yang ngebetein itu. Mpok masalah alamat. Tuh rumahnya yang paling ngejreng sendiri. Mendingan Mpok ke sono deh. Iya, tapi ini kan rumahnya juga kan. Karena tadi Ayu udah dari situ. Ketemu deh tuh sama pembantunya. Dibilangin seisi rumah udah pada pergi semua. Jadi dikunci dari luar. Ya udah, Ayu dikasih tau, ini rumahnya Mpok Mila juga. Katanya Ayu suruh nginep sini, ya kan? Wah, benar. Bener kan? Benar-benar firasat gua kagak baik nih. Aduh, Mon, udah siap nerima musibah belum lo? Selamat pagi, goedemorgen, good morning. Kenalin, Aye sepupunya Mpok Mila yang gak kalah kaya, gak kalah cantik, dan gak kalah bohai. Kayaknya sih juga kagak kalah nih sama Mpok Mila yang kagak tahu malu gitu. Nyablak bener tuh mulut udah kayak pintu koboi ya, kagak ada pintunya lagi mah. Nih ya, Aye kasih tahu ya, situ kan cuma anak jalanan yang dipungut sama Mpok Mila kan, dibiayain supaya ngejagain di rumah aja gitu kan ya. Nggak usah sok tahu ya. Masa Aye dibilang anak jalanan? Hebat, salut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ya Allah. Sepupu kita yang makin ciwi udah datang. Bener banget. Mbak Mila masih gembul aja. Mata belum bakar kayu. Halo, how are you, Betty? Oh, fine, darling. Dadar guling. Kenapa malah gue muter-muter? Stop. Ayo mau ngomong. Oh, iya. Kenapa ayo di depan aja, di teras aja? Kenapa kagak masuk ke dalam? Ayo kan belum disuruh. Oh, ya udah, sekarang kita masuk aja yuk, yuk, yuk. Gak usah malu-malu, anggap aja rumah sendiri ya. Udah sini tuh bebas, gak perlu sok yang penting happy. Ayo, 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 tunjukkan ya, yuk. Begitu. Apa maksud lo ngomong Aye diangkat sama lo? Anak jalanan lagi Aye lo bilang. Apa sih? Bang Karli, Pemumun, kudunya udah baca ya. Apa peran situ, apa peran gue. Nih kita lihat ya. Ayo bawa surat perjanjiannya. Pada pasal 105. Selama saudara Aye nginep di mari, Pemumun, Bang Karli beserta keluarga dianggap anak angkat, anak jalanan yang Aye angkat. Lah, masa kayak begitu? Oh, belum kelar. Pasal 201, tidak boleh ada komplain apapun dari keluarga Bang Karli atas ulah saudara Aye. Tapi kalau misalnya Belum selesai lagi. Bisa, ayo mau jalan sana. Pasal 306, keluarga Bang Karli akan melayani sepenuh hati semua kebutuhan saudara Aye dari mulai sarapan, makan siang, makan malam, makan tengah malam, cemilan, lalu biaya shopping dan jalan-jalan keluarga Aye tanpa meminta sepeser uang pun dari Aye. Sedeng lo ya, bikin kontrak kayak bikin undang-undang dasar. Nih kagak masuk akal, Mpok Mila. Kalau kagak masuk akal, kenapa ditandatanganin? Aduh, Mumun, kenapa lo tanda tangan? Kenapa kagak dibaca dulu nih kontrak? Bagaimana mau baca? Kontraknya aja tebel kayak buku Harry Potter. Nah, Aye dikasih waktu baca cuma 10 detik. Terus dikasih 10.000. Nah, mendingan sekarang gue tambahin aja nih lagi nih 10.000. Terus kontrak batal. Iya. Nih, dalam pasal 705, nih Aye mau buka dulu nih, Aye mau buka nih. Nih ya, dalam pasal 705, nah nih dia. Nih ya, kalau keluarga Bang Karli membatalkan kontrak secara sepihak, maka Mpok Mila berhak menyita rumah beserta isinya selamanya. Goodbye. Ayo mau masuk, mau happy-happy. Muah. Hei Betty manusia rese, kau telah Sesajen untuk kami. Jangan diikutin ya, udah deh ya. Sana. Get out! Get out! Sana! Get out! Get out! Get out! Get out! Aduh, gimana nih caranya? Keluar! Berarti bisa jadi artis nih. Nih siapa lagi nih? Udah bener loh, cari borok. Kenapa nih? Nih, Betty sampai pulang. Hah? Iya. Hah? Mana tuh Jin? Mana? Mana? Bilangin, Tante Jijin udah datang. Enya. Aduh, Mpok. Ya, Oma ya. Ayo kasih tau deh, udah kagak usah dibahas deh. Ayo rela deh, ayo kagak perlu di rumah ini lagi deh. Daripada ayo mesti ketemu setan kayak jeleknya begitu. Udah gitu gede pula tuh setan. Udah deh, mau biarin deh tuh duit diambil silakan. Perhiasan diambil silakan. Baju-baju yang bermereknya ayo diambil juga silakan deh. Ayo rela. Yang penting tuh setan jangan ngikutin lagi deh. Ayo ampun. Mpok Mila, Oma, denger kan omongan saudaranya? Nah sekarang mendingan saudaranya dibungkus terus dibuang jauh-jauh ya. Penderitaan keluarga ye udah kelar. Kagak bisa. Bener. Eh Betty, gua kagak redo lo ninggalin harta lo di mari di keluarga nih. Betul. Aduh, Mpok, ayo kasih tau ya. Tuh nilainya cuma 100 juta doang. Ayo kagak apa-apa, masih banyak. Ame aku tuh ada beberapa cincin berlian deh tuh 2 apa 3 karat deh. Ayo kagak inget.